Hello mga kabukis, this is Mama Ann mga kabukis. Welcome sa ating YouTube channel. Maragi og troy. Yes mga kabukis. Yes, kani bitaw nga vlog day tuod mga kabukis. Ato raning atong pagdaing abot namo dinhi mga kabukis. Oo. Karon kay naamang koy kuan mga kabukis. Nakatay man yung nanay mga kabukis. So paglantaw na ko mga kabukid sa mga videos unsa pay wa na apod oy Ginoo ko naapa man di ay ni dinhi Dabito. Mauna siya nga ako ni siyang giuna og edit mga kabukid. Ginoo ko pila naman ni kabulan chares. Tumas mga kabukid dapat ato pa ning last year mga kabukid dapat unya kay nakalimot mang iyong nanay mga kabukid nga naapa man di ay koy wala na human din hing Dapita. Mao na karon mga kabukid ako nang giedit mga kabukid. Oo kani madayon na gyud ni siya. Pastilan dili lang gid ta magdali-dali gud hinay-hinay lang gid tag agino gud Ginoo in town sa may dalian may tag madato ta na atong pagdali-dali diha Dapita. Pastilang pertira ba natong busy ha magdali-dali pag yun ta. Hey charis marag unsa gi kas bisihan sa nanay. Yes mga kabukids karon mga kabukids kani atong giedit karon kani nga vlog mga kabukids manglaag mi mga kabukids katuning pagdayong abot namo diri mga kabukids. Oo balikon ta pagdayong abot namo ni diri mga kabukids. So pag first day of sa mong babazi mga kabukids kato pag anhin namo pag abot namo mga kabukids is iya ming gilaag mga kabukids og kabalo na mo og si Kinsa og asa mi Dapita mga kabukids kung kinsa man ganina diri Dapita sa Doha Qatar mga kabukids na ami diri Dapita mga kabukid kaning duol sa langit. Mga kabukid siling na siya mga kabukid kisami mga kabukid ba nga ang design mga kabukid kay kuan lango ay kanang langit ba. Yes mga kabukid mao na siya diha Dapita tan-awa ninyo ang kuan mga kabukid so kisami langit ang design na mga kabukid kung makita na niyo sa personal mga kabukid nindot jud kayo na siya mga kabukid. Yes pag first anhin ako diri mga kabukid hala na shock jud kay ko mga kabukid na adi ngun ani hala kanindot diri uy naamis kay inyong nanay mga kabukid na ignorante gamay. O nya karon mga kabukid with the kids ay naamis kay sila mga kabukid so lo na adi ay ka na adi langit duol Dapita diri di ay mama. Pastilan Ginoo ko mga langit pero nagkarga gyud ko sa akong gamating. Yay! Yeah! Pakugos na sila mga kabukids kahit tugnaw ano. Nagpakugos na lang. Yes, marag layo-layo pag ikanya mong hike ka no. Marag hot doon siguro na mo nag-hike ng padong dito sa kuha. So nahanggit ka na. Nalasan yun ba? There we go. Cheer. Sini, kat kami. Api! A boat. Wait nak, wait. Be scared, you're big boy na. Go. Go. So, unang gisudla na mo diri mga kabukids. Mao ni diri Dapita mga kabukids. So, nakalimot ko kung saan ni siya mga kabukids. Yes, ang kuan ni mga kabukids basta ako hinumduman mga kabukids is magkuha og uniform si Baba Z mga kabukids. Unya diri man ni Dapita mga kabukids. Magkuha sa uniform mga kabukids. Magkuan kay no. Oo, sa ato mga kabukids dito sa patahian ta magkuha mga kabukids. Pero sila diri mga kabukids, yes, gi-order na sa ilang company mga kabukids. So, kuhaon na lang ni nila. Unya, mao na diha kay gi-order man. So, naa siya sa mall mga kabukids. So, nami dire ka kuyog-kuyog sa mi sa mong Baba si mga kabukids kay lagi manglaag sad mi unyag humana mo ani din he. Again. Show to me, where's the mirror? You cannot eat me. Hoy. You cannot find me. I can't find you. I can find. I show you. No. Come here today.
So, mga to mga kabukid, gihimo na mong dulaanan din hidapita mga kabukid. Yes, mga kabukids. Oo, nagtago-taguan mi mga kabukids. Pastilan na lang man. Way laguhat mi sa mong babazi mga kabukids. Lantaw-lantaw lang sad mi amua dinhi mga kabukids. Kaya naman si babazi dito na busy pa man siya niya. Ako mga kabukids, nagbantay sa kuan niya akong duha ka junakis mga kabukids. Dayon mga kabukids kay gibati ang gyud sila katugnaw mga kabukids kay tugnaw man gyud kaayo din hidapita. O nya wala man mi mga jacket mga kabukids ug wa man mi nakadalag jacket mga kabukids. Mao nang gipilian sa mong babazi na lang mga kabukids og jacket mga kabukids kinahanglanon sa damo mga kabukids kay winter na din ni mga kabukids kuan na siya mga kabukids tugnaw na gyud siya mga kabukids. Oo, modulot na gyud sa bukog mga kabukids. Dili gyud siya pwede mga kabukids og mogawas kagabi di pwede mga kabukids og usa ra ka sinina ay mong suoton. Dapat duha o isa ka sinina o isa ka jacket. Sawa na mga kabukis nga, nagpili-pili si Baba Zilia mga kabukis. Si Baba Z mga kabukis, basag sinina agani mga kabukis. Expert yun na siya mga kabukis. Ako yun ang ipakuan niya mga kabukis. Siya na bahala na mga kabukis. Maski na kung sinina na ako. Yes mga kabukis. O siya na bahala na mga kabukis. Kaya mayo, siya mangyapon akong pang tanon mga kabukis. O ngayon kung dili, nagigyapo na. So siya na lang din ang magpili. Dili man gid tanan-tanan pero naisahay gid nga tapulan ta samot na og magtapulan ta og magsigig sukod-sukod kakapoy bayani ani ay samot ta may kuan mga kabukits mangukay ta di ba kapoy ra bagayo og sukod-sukod aning mangukay ta nya mangukay brabatano wala ra bay fitting area diretso dayon dayha dapita anang lugar og asa gihay-hay nang giukay pastilan mo adto pag ka atong kuan atong niob-niob ay sas galangay-langay mao na mga kabukis. Gipilian sa niya ang gamay mga kabukis. Patas gyud ang makabukis ug naa ang dako na asat ang gamay para walay gubot naon sa taong ka. Wala may ingon ana sa inyo ha? Kay og wala may ingon ana sa inyo, aperte gyud kayo niyong pagkahaya-haya. Kaya nga mua mga kabukis, aduol-duol raman ugap gamay. Nga luoy sad ang uso og dili palitan. So ipatas gyud ani mo. Okay, patas mga tunggugma dito nila. Pestile. Mo ada ito tinapulan na ito. Anyway, mga kabukis, hoy bahal kayo ni Dri Dapita oy. Oo. Hoy Ginoo ko, murag gyud ko gikuan. Anya kaya maka-discount pa si Baba Z Dri Dapita mga kabukits nga store. So diri na lang sad mi namili mga kabukits kay naka naman sad mi din himo adto pa mi dito mga kabukits sa ubos o asa Dapita diha nga store mga kabukits amo tabok na sad mi kakapo bayag tabok-tabok. Adto na ta sunod sa ato ang ginhingtundan. Hingtundan. Adto na ta sunod sa ato ang purpose ug ngano ug asa mi mga to. Ay, ginaa ko. Ang unang purpose mga kabukis, ang unang plano mga kabukis din higit Dapita kay. Muna siya ang main mga kabukis nganong naami din o niya ang atong mga nakuyawan. Nakuyawan mga kabukis sa price mga kabukis. Ingon bita ko ninyo nga mahal din nakuratan pagid ang nanay, Ginoo. Mahal bitaw kay mga kabukis lami kay dili na lang ta din hidapita ay unya kay mas makatipid man di ay din hidapita mga kabukis kana aman si ay kuan di maka-discount tanday siya diri dapita so dinhi na lang ni bahala na lang na mas barato man mga kabukis kung after discount na kung adto mi sa lain dili man mi ka-discount so dinhi nang gyud ta dapita so mo na amo na pilian mga kabukis sa ilang mga jacket baga na siya mga kabukis magkutsun-kutsun ba ay kutsun good taon ay Muna na pilihan ni Baba Z mga kabukits kay baga na siya so dili kay ka magdubol-dubol og sininaan mga kabukits ingon anak na siya Big size 5 to 6 aya that one plus always plus one this aya Oh, there is another one here. yeah but no hood yeah that one Can I go na to the boat? Wait, what about go? This one? Yes. It's good, not big, not small. Yes. It's good. Yes. Okay. but you know the other one also is nice So mao to mga kabukis pag human ni Baba Z pili-pili mga kabukis nalantaw-lansaw to ko diri mga kabukis pero Ginoo ko pagkakita na ako sa Ginoo ko ay manguli ta Ginoo ko perting mahal
Mangolita mga kabukis kay perting mahal ang iingon bitaw ko ninyo. Oy, jacket mga kabukis 179 pila sa Pinas mga kabukis dool 3,000. Ay, gina ka mangolita mang naog ta ang napalit sa mong babazi mga kabukis. Jacket ra kay mo arang gina. Kay gitog naman sila og wala pa gitog na mga kabukis dili ta mamalit anang perting mahal. Ay nga nagintawon mga langit pwede tang makasave ana diha dapita pero kay pang tugnaw lagi unya manguli pa ay me. Ay gina ako mga naog ta dire. Yuhu. So nanganaog na jud may mga kabukis o nya nga akong junakis mga kabukis. Sakay sa siya escalator mga kabukis siya. Ganahan magidya mo na og siya ra usa nga motikang diha mga kabukis sa akong gipatika. Nga naguntang dili. Unya gibuyan sa nako kadyot mga kabukis para kadagandagan. Oo, pawa sa laay. Di ba? Unya mga kabukis nanggawas ng jud mi. Yes, nanggawas na mi sa store mga kabukis. Unya mo adto na mi dito mga kabukis so asa mi dapita mga to. Tada! So, ang next na mo mga kabukids is manakay mi og boat mga kabukids, bangka-bangka mga kabukids. So, ang first mga kabukids magpalit sa og ticket mga kabukids. Kaya og di ka mo palit og ticket, dili ka kasakay sa bangka. Unsa man imong pamasahe, di ba? Wala ra gud ang bangka na to diha sa tua. Yes, barko ba? Yes, mga kabukids, nagpalit sa mi og ticket na kabukids para makasakay mi. Nya tugnaw biya diri mga kabukids mo na si Aya mga kabukids nagkumkum sa iyang kamot mga kabukids. Yes, og number 7 day ay among ticket mga kabukids tanawa perting daghanang tao diha mga kabukids nga ilang bangka mga kabukids upat ra ka buok. Yes, upat ra ka buok mga kabukids nga daghan kayong nanakay mga kabukids sinan ka number 7 na good me di ba? Grabe mga kabukids linya na siya mga kabukids by number. Unya 10 reals mga kabukids ang usa ka tawo so 40 reals mga kabukids ang nabarya ni Babazi. The small bits, Mama. Yeah. That picture, all of you? Oh, are you okay? Like Judy. Like the world. Oh my God! Aya, check your selfie. Hold the mama. Don't come too much. Wow, you're in the boat. See, who pushed it? Uncle. Uncle In our back. Yeah. Yay! Ali, how are you? Ali, are you okay? You feel cool? You feel cool? It's so nice. I can see the sky. Wow! Where's the sky? There. Look what I see. Yeah. Ooh. I can see another boat. This back. Hey. My God, scary. There's some fish inside. No? No. What you want? Dam. You're not done. Say hi, Kuya. Hello. You're not yet done, Mama. Not yet, not yet. Not yet. We're going back na. Yay! Sakay ng sakay, oh. Tubig, be. Lamig. Ang Like the lamig. water? You want to see the sky? Let's ride the train. Ha? Let's ride the train. Yeah. After let's ride the train. Train, halama. Baba. After let's ride the train. You want to ride the train also? Yes. Tomorrow. You want to? What? No, it's morning. Makigsakay na sa siya og train, mga But the train kabukids. is full now. Hack na sa tao ni. Ay, may kapoy-kapoy rin yung train na ni. Doon kayo. Hold, huh? Going back na. Oh, you're not done with that. Yeah. You hungry? Want to eat? No, you are not hungry. What you want? What? Pwede na, kuya? Opo
take picture with you. Yeah. Oh, diba? Di na mga bata ang na-enjoy. Ang inahansan. O, yung mga Where is the tray? Again? Yes. Sabay the tray. Wait, go down for me. Oh, I will go down. So where you're going now? Ligo. Ahat, ani, utro ron. Yes. Scary. Wait, Baba, let me. You go. Yeah, thank you, Kuya. Thank you, bro. We're done. Ah. Whew. Whew. Here, the driver. Mga kabukits, malakay na sad mening train mga kabukits. Ang sasading train na ay mga dagandagan man ay ang duol raman ang kayo. Kabalibaron kaya Kaya si Baba Z mga kabukis. O niya, kay feel di man siya kay 1 versus 3 man. No? Yes, mga kabukis, apit yung nanay ay ginoo ko mo sakay sabtay hinay-kan man naaman tabing hidapita. Pasakyon na lang yung tao. Oy, ginoo ko yung tao na alang man sa dani. Yes, mga kabukits, maoto mga kabukits na nakay na gitan ni mga kabukits apil gid in town si Baba Z. Pertir bang kamaya ni ilang train mga kabukits ay pambata man ginoo ko mga langit kalimot dai ko nga apil raman di ay midre dapita. Yes, mga kabukits, nakasakay dyan ni mga kabukits. Ay, halaka. Ay, gatuyok-tuyok. Ragin min taon sa mall, mga kabukits. O niya, ang nabarya na mo, mga kabukits, kay 50. O niya, mga kabukits. Yes. O niya, mga kabukits, ka ng 50, mga kabukits. Tuyok-tuyok kami sa mall, mga kabukits. O, gikan sa tiilan, padong sa uluhan. Ha, mara, mga kabukits. Ay, ginoo ko. O niya, mong Baba Z mga kabukis na Piling na yung tani si ang gikapoy. Yan, anak kay Rabi, ang mga kabukis. O niya, kay gikapoy. Gikapoy, gid siya ang pamati, mga kabukis. Naapil man siya sakay, ani, diri dapita. Pero ang gahiya og kuan ani gahi kayog lingkuranan mga kabukids kay kahoy man og gino. Nahiray ka man ta diring dapita adi ipadayon na lang gyud nato na oh. Nyaghaay kag lubot mga kabukids alo o jud giintawon kaayo na lang gyud og alang-alang og sakay ani kay modulot gyud sa bukog ang kasakit. Ay mga kabukids kay gipanggutoman ang mga lagan mga kabukids o nya ilang food court diri mga kabukids kay naa sa atbang man mga kabukids sa ice skating mga kabukids. So nalingaw ang mga bata mga kabukids og lantaw-lantaw. Well, si Baba Z mga kabukids nag-order pa og food. Yes mga kabukids, so naglantaw-lantaw sa amin din hidapita. Well, si Baba Z mga kabukids nag-order sa among food mga kabukids. Oo. Si Baba Z ra nag-order mga kabukids kay umanguyog paming tanan ang Ginoo ko maugmaan mi mga kabukids nga gi-order ni Baba Z mga kabukids kay Alfredo pasta o kaning kuan mga kabukids pizza. Kana may kan mga kabukids kay uli na namo makaon mi og rice mga kabukids Ginoo. Okay na aman tay bahaw dito sumadaldala patog kaon og gutomon taon niya ani kay dili man gid hilig ani ingon ani lang atong kanon pwede man gyud kaayo jud unta pero di gyud kaya gyud. Unsa man gyud naglibog na gyud ko nimo. Kinahanglan gyud ta mo kaano rice or dili yung oy kay mga maglipong-lipong in taon ta di ta ka survive oh. So manguli na mga laagan mga kabukids. I guess diri na ko to mga kabukids. Yes, hanggang sa susunod. This is Mama and the mother of two boys. Buyers. Makanta sa kakamay. Smack that around the floor. Smack that. Smack that. So. Bye.